Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán sual fúñiccí báiyaindór torfóttu, morot fuainde cúna estemal gorí faribó né náki nofaribó? Te ehón añárar manúic ókkol zaga ba zaga ói giyói, musolmanor decót, endilla gair musolmanor decór maze zaiyóre ítara cíñça cíñtha ói giyói, eçé ham horos goré. Bout morot fuainde cúnar síol fiñde, cúnar oñçí fiñde, te endilla cúna estemal goré, endilla fidda yó estemal goré, zibá candi hoó. Te iín ki jayes náki najayes, yíanor babot ekkán sual goijjé. Yíanor juwab mo hoó de, wabillahi tawfiq, morot fuainde cúna estemal gorón, recómor hoor estemal gorón, yían mana. Añárar córiyotor maze mana. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, "أحل الذهب والحرير لإناث أمتي." Añárar Islamor dinor maze musolmanor maiyafuaindólla buliyóre cúna ar recómor hoor iín hálal estemal gorón nan. "وحرم على ذكورها", ummot Muhammad sallallahu alaihi wasallamor morot fuaindólla buli iín mana gora giyé, iín háram gora giyé. Morot fuainde cúna de recómor hoor estemal gorí nofaré, candi estemal gorí faré. وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم الرجال عن التحلي بالذهب. Ibá hadis, Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijjé morot fuainde cúna fiñdiyóre cúndor on, cúna fiñdiyóre házon, yián mana goijjé. Bolke Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, "يعمد أحدكم إلى جمرة من نار جهنم فيجعلها في يده." Endilla yó, yáni, maincé saá náki nize baze jahannamor oin ekkán loiyóre nizor olor maze golai don, nizor átor maze don jahannamor oin. Tóile báiyain, morot fuainde cúna estemal gorón, honó zorurot sára síyol, oñçí estemal gorón, yián mana, yián córiyotor maze jayes nái. Lakin bicí zorurot foijjé de óile kessú kodor jayesor de asé, ulamaye keram ókkole fotowa di, masalan, dat buwon, dator maze ekkán, mani dat maze ribat mani bandibolla ariya, dat bicí hóraf ói giyói. Te endilla cúnar de asé, kiliyare, cisliyare, hom goriyare de asé, datore ki gorón, berai don. Oinno cis dile bac uçé tolla buliyare. Te yián hottúr óiye hoilé, uggwá sahabi Arfaja bin Asad, ibár nakkúa bóle lorair maze de asé háça giyé goi. Te ibáye uggwá sandir de asé nak banai diyé, bac uçér, hóraf ói giyé goi. فأمره النبي صلى الله عليه وسلم, Allar nobi ibáre amor goijjé, tuñí uggwá de asé cúnar nak banai do hoiyóre. فاتخذ أنفا فاتخذ أنفا من ذهب. Tóile yar baade íbaye Rosul sallallahu alaihi wasallamor amor loiyóre uggwá nak banaiyé zorurotor benar uore. Yián honó tahalli no, uggwá óilde tahalli ar uggwá zorurotore fura gorón. Tahalli óilde házon. Morot fuainde cúna házibolla estemal gorón. Yián de asé Islamor córiyotor maze mana, maiyafuaindólla buliyóre halal. والله به أعلم. Etolla báiyain, onora cúndor gorí buzíyore baade amol goríba. Ze báiyain ókkol dure dure giyó, oinno oinno decór maze, héçe saiyó athíkka cúna estemal goríba, recómor hoor estemal goríba, ziín házibolla buli estemal gorá za, iín mana. Zorurotor benar uore, héndilla dhaktor ókkole onorattú yián zorurot óiye hoiyóre de asé, biyaram óiye, ya dat báñgi zargói, ya de asé ze kissá zikir goijjé, héndilla óiye de óile, ettór maze jayes. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.